Ӕвӕццӕгӕн, Къуыдаргомы ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн, Хуыгаты Суликъойы ном чи нӕ фехъуыста. Уӕздан ӕмӕ ӕгъдауылхӕст хистӕр, ныр фӕндзай азӕй фылдӕр кусы Къуайсайы астӕуккаг скъолайы. Уый ардӕм ӕрбацыд хӕрзӕвзонгӕй, уагъта ирон ӕмӕ англисаг ӕвзаджы уроктӕ. Ныр 30 азы та у йӕ директор. Суликъо бацыд йӕ 81 азы, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ у уӕнгрог ӕмӕ ӕнӕзивӕг. Ныр дӕр ӕй мах баййӕфтам йе скъоладзауты тетрӕдтӕ растгӕнгӕйӕ. Йӕ ӕнӕниздзинад ӕмӕ йӕ хорз зӕрдӕйы равг уый кӕны, зӕххы цъарыл иу хуыздӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу Къуыдаргомы кӕй цӕры, уый аххос. Зӕгъгӕ, зӕххы къорийыл амӕй хуыздӕр цӕрӕн бынат нӕй. Бӕргӕ ма куы уаид Къуыдаргом раздӕрау нӕргӕ, куы нӕ лидзиккой йӕ адӕм хуыздӕр цардагур. Кӕддӕр ам ахуыр кодта тынг бирӕ сывӕллӕттӕ, зӕгъы Суликъо. Георгион скъолайы уымӕн ам фӕдӕн, ӕз мӕнӕ дис фӕкӕнын, ардгичкудӕм колледжы Om махӕн у курортни бынат у Къуайса, ӕмӕ ардги куыд къумал ис, кӕдӕмдӕрты никуыдӕрдӕм мӕ сывӕллӕттӕ уагътон, уыдон дӕр сты ам. Суликъойӕн ис ӕртӕ хъӕбулы, хъӕбулы хъӕбултӕ, уыдон дӕр цӕрынц Къуайсайы. Ардыгӕй ацӕуыны фӕнд сӕ никӕмӕ ис. Куыннӕ хъуамӕ бауарзон Къуайсайы, ӕвзӕрӕджы ницы, хорзӕджы бирӕ стыртӕй. Ӕдде нӕм чи рцӕуы, уыдон фӕдис кӕнынц, афтӕ куыд дам лидзынц Къуайса ӕддӕмӕ, куыд ам, мӕнӕ дам курортты бынат куы у. Мӕныл сӕвзӕрстай фыццагӕм азы бацыдтӕн мӕ ам райгуырдтӕн, ам хъомыл кӕнын, фӕдӕн институт, ам кусын уже 53 азы нӕхъӕн ран. Мӕнӕн дӕр уыди фадӕттӕ, лӕппутӕ дӕр мын и, мӕнӕ мын чызг дӕр и, уыдон дӕр мын ам сты, хӕдзӕрттӕ сын ис, уӕлӕ мӕ сӕрын спокойни. Йӕ бӕллиц у, цӕмӕй ам куысты бынӕттӕ фӕзына ӕмӕ фӕсивӕд ӕндӕр рӕттӕм ма цӕуой цардагур. Сӕмӕ Къуайса афтӕ цъуситы хӕцъус сӕ хъус фӕдарӕд, гыццыл шыдӕр фӕзынӕты, куыстуат исты. Нӕ хъаст кӕнӕм, йӕ сӕрӕнбон бирӕ президенттӕ Гаглойты Аланӕн мӕнӕ скъоламӕ йӕ хъус тынг ӕрдардта, уый дӕр ныл тынг бандӕвта махыл. Фӕлӕ афтӕ шыдӕр Ирмӕ не дзырдтой, уӕртӕ Кировы скъола сыхгӕдтой ӕмӕ сӕм куы бакӕниккой швейни, ай састар феххуыс уаид. Хуыгаты Суликъойы чызг Дзерассӕ дӕр йӕ дыууӕ фыртимӕ цӕры йӕ уарзон горӕты. Бинонтӕ дӕр ам скодта, кусгӕ дӕр кӕны бынӕттон скъолайы. Гыццылӕй фӕстӕмӕ ахӕм уарзондзинады мидӕг куы хъомыл кӕной, мадмӕ фыды уарзондзинад кӕд уын уарзынц райгуырӕн зӕхх. Ашы зӕдбадӕнӕй хонӕм нӕхицӕн, нӕхицӕнӕй буц кӕнӕм нӕ бынаты. Уӕд здӕрӕй афтӕ уарзын Къуайсайы. Кӕддӕр гыццыл ахизӕм ӕддӕмӕ ӕмӕ уӕддӕр зӕрдӕ ашырдӕм, ашырдӕм сӕ. Гыццыл маджы кӕстӕртӕн хуыздӕр уавӕртӕ куы уаид. Уымӕн ма нӕм ис тынг бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ. Ма сӕ сразвиват кӕнӕм иннӕ бон нӕ вӕййы. Мады ныхӕстыл разы у йӕ фырт Зассеты Давид дӕр. Уый ахуыр кӕны цыппӕрӕм къласы ӕмӕ цӕуы вокалон къордмӕ. Тынг ӕй фӕнды зарӕггӕнӕг суӕвын ӕмӕ йе мбӕлттӕй ардыгӕй ӕндӕр искӕдӕм цӕрынмӕ куы ничи фӕцӕуид. Хормӕ цӕуын, вокалмӕ дӕр цӕуын, заргӕ дӕр фӕкӕнын вокалӕй. Ӕмӕ ахӕм хъӕрмуд ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстыл ӕнувыд бинонтӕ Къуыдаргомы цъус нӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй та хъӕуы саразын ӕппӕт дӕр, цӕмӕй адӕм фӕстӕмӕ здӕхой сӕ райгуырӕн къуыммӕ ӕмӕ та кӕддӕры нӕргӕ комбӕстӕн дардыл айхъуыса йӕ кадджын ном. Четкъоты Регина, Кокойты Александр, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатима сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн.